Hayungni jotoni sai sason khlainai Bubagara wngkha Chengiz Khan. Bono je nugnai ro a molni bagui kaisa srai mung hwnwi sajago. Horo je furu cherai ro kabo a jora bumarok sao. Thudi wngya khe Chengiz Khan phayana hwnwi. Bo lukurokno simiya hakotorno bo sokomor kha tei joto auli rokno. Chengiz Khan ni mung khna kheno jesuk kwrung sengkrak rokni phano sakni kolomtwi yori mathango. Chengiz Khan ni mung hayungni thamchi kutungni bisingo khopjago. Bo kwbangma majra kwrwi borok rokno eba khaiba rasai lukurokno butharkha. Thamchi kutung wngmani logi logi Chengiz Khan Mongol shasok bo tongmani 1206 ni simi 1227 bisi jora Asia tei Europe kwplai wngkha. Bini thamchi tungmani tei samung humungno hayung gwnangwi no jotono sawi mano. Hinkhe hindi bayap rok bini langmani kogrokno kisa silayano. Khaklayo norok baksa sawi manya phanangwi mano. Tomungno sung laibuma no sia hinkhe siano tongrogwi thanai. Chengiz Khan bo tong kwtharni abo bo sung saiman layano. Bo thuruk bosongni tongmaniya bini mungo khan thepajak tongma bagui baksa borok rok bono thuruk bosongni hwnwi wansugo. Phiaba abo haya bini achai phangsini mung wngkha Temujin. Bo ashukhe elem kwrung bebak thayo no gdalwi tongwi mano. Mongolo bo bono bodolni twyphang hwnwi saklai rijakha. Ulo upadhi manwi aboni ulo Khan wnggo. Kagan Khan ni kokmang eba meaning wngkha somrat eba sordar. Chengiz mung ulo se farjago. Kabil rok bono paya hwnwi bo gosikha. Ulo hayungni kwbangma thai bini yaphao phaikha. Temujin Khan ulo Chengiz Khan wngkha aboni kokmang wngkha boisho somrat. Chengiz Khan 1162 bisi hayo Mongolian ni Khanabadus ni kabilao achayo. Chengiz Khan ni bufa Yases jai borokni kabilani ojama tongmani. Chengiz Khan bisi chi umor eba khaiba 10 bosorno bini bufa thwi thangkha. Bihik tei bwsa khorok sni no yakarwi bo maklangjaka. Bufa kwrwi phano Chengiz Khan belai kheno chaitok mungni bisingtwi porikha. Kabilani sordarni busula wngma bagui bo cherani simino Choba khlainani swrungo. Cherai furu Chengiz Khan belai kheno thamchi kutung tongmani. Waisa bufayung bini amui khogwi chaipaimani. Afuru asukhe joli jakha bobono buthari paikha. Mongoliani lukurok belai khe phan gwnang tongmani tei aboni sordar wngkha Chengiz Khan. Bo belai kheno naichomui tei sian khe choba khlaio. Bo bini sengkrak rokno kaham khe training ridiwi tonio. Jotoni kwbang korai rokno phurungo bo. Chobao kaisa korai tomung thwithangkhe logi logi no tei kaisa korai sengkrak rokni thani sokpaina jatkhe swnamwi tono. Tangwi hinkhe dona bagui chobao korai belai kheno nangkukmani. Bini sengkrak rok buini sai belai kheno bangthaya. Haifano bo asuk kahamkhe phurung tonio jefuru phano borokno kwplai wnggo. Khorok bri rijak eba khaiba 4 koটি hai borok rok thwimani majra Chengiz Khan no berjago. Tangwi hinkhe bo bini samrajyo bangri mani tei thamchi kutung hwnwi no sinijago. Bo jesa thayo thango kwplai wnggo tei auli rokno sokomori payo. Bo asukhe choba khlaikha bebak thayo no hamla khaiwi bo 1219 bisio Iraq no bo hamla khlaio. Rao sinichiba eba khaiba 75% hai borok no butharkha. Tei Uzbekistan ni auli Bukhara tei Bubagara khor Samarkand no pura sogui thaplak khai paikha. Bukhara ni chobao 10 lakh ni bisingo 50,000 simino thang tongsio ajorao. Nai khe laibumao agini hai wngmani bagui tei bisi simira bachi eba khaiba 750 bosor jora nangkha Iran ni jora kaham phainani. Chengiz Khan jefru Chin ni ari barui thangwi Beijing no kobja khlaikha afuru belai kheno borok komikha. Bo jesukhe thamchi kutung Chengiz Khan je borok bai choba khlai kwplai wnggo a borokni bihik rok bai bo thuo. Belai kheno maya kwrwi je buri no bo hamjagya aborok no khe bini sengkrak rok no bagwi rohoro. Laibuma no nai khe Chengiz Khan sai borokni bufa wngya phano khorok ra chrai rokni bufa tongmani. Rus ni academy research khlai naimani Mongolian ni ario je tongnai tabuk phano Chengiz Khan ni 1 কোটি 7 লাখ chela bosong kwthang tongko hwnwi tei a jagao tomung buri rokno khobwi rikhe double wngwi thanai. Sana thangke tabuk bo hayungo 3 কোটি borokni dangaima dangai phani Chengiz Khan bufa tongmani wngna. Temujin jefuru Khan wnggo afuru bini umor bisi 22 eba khaiba 51 years. A umor rogo kwbang kuk borok no tong kwchang tongna hamjago. Phiaba Chengiz Khan bui haya bini bagui a jora kwplai wngmani bagui se lamruo. Kaisa kothomani bisingtwi saimankha jefuru bo sikaro thangwi nogo kifil furu afuru bihik kwmajak. Ulo saimankha borok sitra rok eba khaiba borok hamya rok bini bihik no hogwi tlangka hwnwi. Aboni yakulo Chengiz Khan bini sengkrak rok no
khorangui choba khlaikha bini bihikno manma ulo bo kwplai ongui khasrangui choba khlaio ulo bo hayungni jotoni slai kwplai somrat ongkha 3 কোটি 30 লাখ এরিয়াও kwplai ongkha Chengiz Khan 1206 simi 1227 BC o hayungni jotoni sai kwbang thaino segui nahar mankha kwplai ongkha 3 কোটি 30 লাখ বর্গ কিলোমিটার abo pura hayungni 22% eba khaiba sana thangke chini bharat hakoto ni sai 10 gun kwbang hayungni simi eba khaiba जों नायनि थाका हंके हायुनि बेबाक थायोनो बिनि कब्जा खालामनानै चीननि सिमि चेंगै रूस आफगानिस्तान इरान इराक ते हांग्रि जरा Chengiz Khan ni साम्राज्य तंगमानि आशुक गोबां एरिया ताबुकसाक जरा केबो बहाय बुबाग्रा kwplai ongui maniakho Chengiz Khan India o phaimani ifil thangka bo Iran ni bubagra khajano hamla khlaimani bini busla Jalal-ud-din kharui Sindhu tuima jora sokpaikha tei Delhi ni darbaro tongna bagui thangui paikha ayang Delhi ni bubagra Iltutmish Chengiz Khan no kirijagui Jalal-ud-din no tonilia khiaba Chengiz Khan ke wansukmani Delhi tui Mongolia ni lamao lai thana hanai tei Delhi ni bubagra kechen goshima baino bini shakhania ongui nogo gifili thangka abo haikeno uttor bharato kirima singcha jora hamyani yakakha Chengiz Khan ni tongkatharno naina thangke bo joto tongkatharno no borom riwo tei bo nakar sanai rokno belaikheno hamjago nakar mungno bini tongkathar hunoi mano nakar mungno naikhe nokhano nahari no bo mutai khlaio Chengiz Khan dormo guru rok bai bo koklam salayo thesakno nakar mungno no puitu khayo bo jefuru jingjalo klayo afru no nokha saka naisao Chengiz Khan toling rinani belaikheno hamjago tei bini thani kai charra eba khaiba 800 toling tongo Chengiz Khan thima ulo busla ukaino Mongol samrajyo no naikol kha bo maya ganang tei tongkachang tongnai borok bo sao bufa belai no chaitokmani bisingtui no borokni samrajyo no swnam mankha hanai sana thangke tongkachang se tongna nango Chengiz Khan thima ulo bini samrajyo bisi nuira eba khaiba 200 বছর jora tongkha bo jesa samung khlaibo wansugya khai khlaya kubuni bubagra rokni ogno sana thangkebo bobaya suk ferlaya bharato kwbangma bubagra no tongo obahai kwbangma borokno satok pitok khlainai tomung cherai jorani bisingo eba khaiba umor rasugyani bisingo bubagra nairokni bisingo tongo Chandragupta Sikandar tei Akbar borok daktino chobao kwplai ongkha Chengiz Khan umor bisi brujisha eba khaiba 41 বছর no kwplai ongkha जों sawi mano bo belai no sijak bubagra se India no hamla khlailia jesa samung no khlaina sekang bo wansugu Chengiz Khan belai kheno wansuk kurung singabo saimanka hayada ke जों saima lainai ojorao bo bahaki thikya khiaba bo bahaki thikya abo ke bo sawi mania bono phode phobjakha eba khaiba sode sokjakha abo ke bo sia kaisa koktomani bisingtui saimanka koraini klayui bono thikya hanai 1227 BC-o umor dokjiba eba khaiba 65 বছর BC-o bo hayungno yakari thangka kwbangma laibuma kalangui thingke bayabrok Chengiz Khan ni langmani kok bahainang jakhanorok ano comment khlai saimano tei kaisa like rinani tapokdi tei bo kwbangma video nainani bagui chini channel no subscribe khlainani tapokdi tei norokni bayabrok no bo kwbang khe share khlaidi hambai